Azul, azul d rrbeḥ fell-awen, ssarameɣ aql-iken akk bxir wa ɛla xir i tettilim, ay imsefliden-iw imeɛzuzen, am wigad i yellan di Facebook, u daɣen wigad i yi-ttabaɛen di YouTube. Ass-agi bɣiɣ ad tt-cerkeɣ yid-wen, lbrioche-agi, neɣ tamtunt n lkuca, akka i s-neqqar nekkni zik. D acu ass-agi xedmeɣ-tt-id s lfarina neɣ agil n lgaṭu, xaṭer temxalaf lfarina, tella lfarina n temtunt, tella daɣen lfarina n lgaṭu. D waṭas n yisteqsiyen i d-itebɛen, yiwwas ad d-nemmeslay ɣef lfarina, d acu i yemxalafen gar tin n temtunt akk daɣen tin n lgaṭu. Ad nɛeddi ar isufar i ilaqen. Akken twalam, xedmeɣ afenǧal ikemmel n uyefki yeḥman. Yeɛni deg ufenǧal-agi ad yesɛu 300 mililitr n uyefki. Akka, xedmeɣ-as snat n tɣenjawin timeqqranin n lmakla n temtunt, n yiɣes n temtunt. Iɣes n temtunt d la levure boulangerie. Syin ɣas rriɣ-t kan akka ad yefsi ciṭiṭuḥ kan akka, yeɛni n yiɣes-nni, mačči ma yuli-d irkelli. Xedmeɣ-as snat n tmellayin, timeyyayin, timellalin, timeyyayin, timellayin. Umbeɛd dikent ad t-nerwi, ad t-nerwi, ad t-nerwi, alamma ddukklent akk tmellalin-agi. Syin ɣas nekkini ad sxedmeɣ nnefs n nnefs n ufenǧal-agi n zzit n Sango. Nekkni neqqar zzit n Sango, ur ẓriɣ ara, mačči d zzit n tmurt, xedmut zzit d aya. Zzit, yeɛni s limililitr ad yesɛu 120 mililitr n zzit. Akka, akka ahat ad tfehmem ciṭuḥ. Umbeɛd mi t-nerwi lkulli, ad s-nexdem la vanille, ma tesɛam la vanille. Nekkini daɣen bɣiɣ ad s-rnuɣ ciṭuḥ iɣes n ugaṭu, yeɛni d la levure chimique. Syin ɣer-s, ad tt-id-ssetbaɛeɣ s tlata n yifenǧalen n lfarina ad ilin kemmlen, yeɛni s ligram ad yesɛu 500 gram n lfarina. Akk daɣen ḥwaǧeɣ takemmict n lmelḥ. Kunwi tzemrem ad txedmem lmelḥ ɛla ḥsab-nwen. Nezmer ad nerr irkelli ɣer lfarina-agi, neɣ ad nettarra ciṭ ciṭ deg-s, u ad tt-nregwi. Akkagi d acu ad yeḥwiǧ afus, ad t-nerwi s ufus. Bɣiɣ kan ad wen-d-iniɣ ticki teddukel irkelli, ad neḥwiǧ nnefs n tɣenǧawt la margarine. Yeɛni ad tt-id-twalim akka cwiya. Ad ken-ǧǧeɣ akka ciṭuḥ, ma yella ka ad yili wawal, Kahina ad d-tuɣal ɣer umeslay. Tan! Yeɛni si leɛḍil rriɣ-t ad yali. Twalam tagi d tabwaṭ n ṭumaṭic, xedmeɣ-tt-id irkelli s l'aluminium-agi, zewreɣ-as-t. U daɣen rniɣ-as lkaɣeḍ-agi n lgaṭu. Xedmeɣ-d ssniwa-agi xaṭer i wigad ur yesɛan ara les moules-nni i yesɛan akkagi di tlemmast, tzemrem ad txedmem tabwaṭ-agi n ṭumaṭic. Xedmeɣ taneqqiṭ n zzit, yeɛni, i wakken kan, yeɛni, ur yettenṭaḍ ara. Syin qerṣeɣ-tent akk akkagi d tibunyin. Bɣiɣ kan ad wen-d-iniɣ, xedmeɣ ɣer daxel d ccikula, yeɛni ad d-tawim ccikula i wen-iɛeǧben, ad tgezmem akkagi d tiɣezfanin. Voilà, am akken i xeddmen les croissants. Uɣaleɣ-d ɣur-wen ay imsefliden-iw imeɛzuzen, ǧǧiɣ arekti-agi almi yuli akken iwata lḥal, akken lebɣi ad s-xedmeɣ aferreẓ-nni n tmellalt akked sskeṛ, lameɛna ur bɣiɣ ara ad t-nnaleɣ ama ad yexsi. Rriɣ-t ɣer lfur, ceɛleɣ-as ɣer 250 n lḥamu, wa d-yeww ɣer 20 ɣer 25. Nekkini walaɣ-t akken kan i d-yettizwiɣ ciṭuḥ, kkseɣ-t-id, xedmeɣ-as aferreẓ-nni n tmellalt akked sskeṛ, rriɣ-t, yuɣal-d irkelli d azeggaɣ akked amelḥan, sineɣ-as, swa ad s-nexdem cirbet neɣ la confiture, dinna nezmer ad t-nreqqeɛ akken i ɣ-yeɛǧeb. Nekkini xedmeɣ-as iqeccer-agi n lluz akked kawkaw. Ɛla ḥal, ad d-awḍeɣ ɣer taggara n tedwilt, ad wen-d-iniɣ lbriyuc-agi acḥal d afessas, yeɛni yefcuc i daxel, ccɣel n tsumta. Voilà, ihi ad wen-d-iniɣ, ssarameɣ d tadwilt i wen-iɛeǧben i kunwi, i kunemti, am igad i d-yernan daɣen d imaynuten di Facebook, ad wen-d-iniɣ mreḥba yes-wen. Tanemmirt tameqqrant i kunwi i yi-ttabaɛen, ula d wigad i d-yernan daɣen di YouTube. U daɣen wigad ara d-yemmagren tadwilt-agi ɣer zdat, ad ḍelbeɣ deg-wen, i wigad ara tt-id-yemmagren, tzemrem ad tɛefsem ɣef tqeffilt-agi i yellan ddaw tedwilt-agi, ɛefsut fell-as akken mkul mi ara d-xedmeɣ amaynut, kunwi ad ken-id-ilaɛi d imezwura. Ihi ad wen-d-iniɣ, ad ken-ǧǧeɣ di lehna d lxir, timlilit yid-wen di tedwilin i d-iteddun.